donga sahuta nami. Sidohonon nami parjolo diamuna suhu nami. Nunga hami radi dison aka donga sahuta. Jala parjolo dohonon nami tuhamu nadoho dohami marhabu di roha. Diulauta di bagas sadarion ala moru masada ina sia tonga-tonga ni para sahutawan nami. Alani sia kami donga sahuta ba dua hadian nami madok doho dohami marhabu ni roha di parpurha ni sada ina nataha holongi sia keluarga muna songonima nang sia tonga-tonga ni para sahutawan nami. Alai bakona di amang dengan suhu nami molo manggulingari sada na tua-tua ba saya dijodoh akadongan na tua-tua dongan na tua-tua laho patariason songo dia do sepatu reon tersingo parborha ni na tua-tuaon tua ka ari marsugut jauh ilalahami do ido rasaka ni rohamuna teh ido ima saka ni rohamuna asa marsi tuturak kita marsi jarak-jarak kita dinalaho patupahon ulaon ni na tua-tua marsugut alani siya kami donga sahuta nian somalna husisi hami doi alai mamereng mahita ditiki teh hule kami suhu nami pertikian songo dia ma naung isak kapi rohamu nanungai tersingo ulaon sepatu pota marsugut ima tersingot di parborhaknya tua-tua mulu tungarongan non nahurang adong nalubi boy do hita marsi pature-turean songoni mahu pasahat tami tuhamu siak kami donga sahuta tariasok kamu ma aha mahira-hira nang direncana hok kamu asa hutangi hok kami mau lihat ma mau lihat ma di donga sahuta nami ala ditore hamuham dak songoni ma sude ka horang gula-gula nami jadi nak saudok memang langsung di pabuah hamuna jadi songonom ma mulani inang nami nang jumolo modingon na di hari minggui masuk mama rumah sakit jadi di hari jumati ngaperjolo di marujung di rumah sakit Sembiring jadi rencana nami rencana keluarga sude songonom ma na perjolo iya inang nang jumolo marujungon nunga marpahopu sian anak jala jumlah ni anak-anak pitu halak ma 5 nama nang berkeluarga ja ngadong anak-anak 2 nai mana sumber keluarga jadi ima jona perjolo ceritau kami taringotu inang nami na jumulo modengon jadi songono dena suhu nami nunga di patorak kamu torusuk kamu mak jadi merhitei isak kapirohan nami mainnya patupaun nami ulau songonon ido jadi memang ido nanek kepasahan naga betor saya diguit daw jadi lau matu siamang akadong acauta nami acaron watami ma agulaon sari matua jadi iman aboh patorak kami asa boy tagoras-goras melosong dia manon partu paon ni ulau ni tabay marsugot asa masih patuturak kita boti masak kami jadi mau lihat mak di hamuna suhu nami naking ngatorang di patorak kamu pitu mak yang tubuh ni na tua-tuang jala 5 Mei nang marhasohotan jala nunga tir-tir marpahopu itu teh sian na limaon jadi na 2 nama na somar rumah tangga isa kapirohamu mak lapatu pahon ulaon sari matua hami dong siat donga sahuta nunga denggaku hilalahami jala hutulupi hami mei yakka pangiduan nerohamu nai sakka munai nalau patu pota ma ulau marsugut ulau sari matua ima molosya kami donga sahuta alenang pisongoni hami doi donga sahuta ati adong do sidohonon yakka hula-hula
patarias sok kamu majo tuah kahula-hula muna. Mahuli ate dong sahota nami. Jadi ope horong ni hula-hula nami tulang nami sude nakaning ngupasahat kami. Jadi ngados rohan nami ngados rohan nami dong sahuta ulaon sarima tua ma. Letamu ha begitu. Tapi dia mau suhut malah ate masya kami hula-hula setanggang. Alay tung songoni petong no pasahaton nami tutulang nami si hotang do si tidaw buka tulang. Etong do pasahatok tuam tulang. Jadi setiap jo tulang dah. Nah jadi di suhut nami isod do kami si jang matapuk bulung-bulung. Bohaita, sada hita mengalusi, asoboto mengalusi. Jadi mulai tema dihamu amang buru nami. Oh lamang bang. Jala tohoro nerido obuta si jolu-jolu tubuh namar tu kotos wala gudi. Pinukani parjolo yurtoni kita di siparpudi. Alani ido adana ido uhumna. Molo boha sadana to tua jal adong dobe naso marhasohotan manangso marhot ripe. Tohoro na pinang ido munai guarni ulauni sari matua. Alani sia kami hasu to bolo ima hula-hula muna stanggang. Huto lopi hami ma bangido muna guarni uloni sari matua. Sido doti ma sia kami hula-hula muna si tanggang. Mulai ate ma di hula-hula nami upasatamu seperti kiano tutulang kami siagian. Ang nabi bolo kami sian tulang sa do muna tulang do sa pananyari bolo kami madok anakid dua naik nasusipan paupunami jadi di mama nasusipan alana tutur memang copok na beong go umurna tanghira sikup obe sudi alai ala dostor hatta tarmobi di dong asaw tamu ngai pairon nakin ulaun sari matua gawe ma sian hami tulangmu putima Mulai ate di tulang nami upasata yang partikian nom setu tulang robobot si hotang si tidaon. Upasata yang tulang robobot si hotang si tidaon. Mulai ate mamang boru memang idope nabui iba nada na mulai ate satu si hotang. Upasatamu seperti kianon hula-hula na marhamarangi pardede gultom. Pardede gultom. mulai tema umada ai hula-hula na marhamarangge na kening dokok kamu gultom hula-hula na poso gultom jadi siak kami na zong-zongoson nari sian hula-hula na poso Gabi Nando takas botot tada jadi mulusak kami hula-hula na poso si tulo pinauli suruh peneringgam mahami si dok boti ma siak kami hula-hula na poso mulate Gabi emang. Wala ate Ta terus semuse hula-hula na poso hutapea. hula-hula na boso hutapea. Gabi jala horas. Gabi. Hula-hula na poso sembiring. Hula-hula na boso sembiring. Jakam pulang. Gabi jalur setelah binauli mana. Hula-hula na poso ginting. Gabi jalur horas. Jadi songoni ma di hita sudena hamu tertubuhi horong ni hula-hula nami siang geja satu toru terlungubi dongat sawata nami songoni ma nakingan nahu pajohon nami dohot acara nanaksi patu paota sari matua ma imajo sada naboy pasatami asata pa hutomuse mulai ate. Jadi mulai ate mah dihamuna suhu nami tungoni nang raja ni hula-hula saluhuna nungataka sutanyok kami ditulupina sida do pangidua muna guarni ulauni marsugut ulaun sarimatua alani basi dohonon nami tuhamuna sonari alanong ditulupi sudi hula-hula dodo raja dong sahuta songo dia akka naung direcana hokamu tarias sok kamu ma
songo dia mamuka siya banuguti satu na mangujungi anon mora dong na hurang boy tatabay adong na lobi boy taurangi ate ala naung disetujui raja do sudi gorni launi ulaun sarimatua Mau lihat patorang mamang mau lihat ma di dong sa hutan nami jadi ope hupat orang ma partikianon acara ta mulai sugut nah gores hami di son mula dong anon na hurang lobi masih pada gata maita songonom mah hubet tami marsugut kira-kira jam sia 30 di Puka Huriama baru muse habisi masuk ma pajawun tutulang dot hula-hula tangio kamu do pajuwono law marhua do Mama. Jadi tenang mo cerita. Maaf, ala na marsi aja rojo itu mulurok kurang lebih dang pas masih bawaan mah itu. Sabar jo maksudna. Tujuan na tu sidon. Jadi mopo on jauhon nami ma hula-hula nami si tanggang. Tulang nami siagian dong asa hutan nami. Songoni ma rencana nami habisian no muse. Naung di sepakati hami dot keluarga alana mamerek situasi tik kita tempaton dungi maralama mabainota alai maralaman di jambur deli pirsada jambur taras jadi lanjut marisian nomuse acara keluarga duk saya acara keluarga onan non berurut mamuse pajawon ni akahorong ni hula-hula terus sampai satu acara tupe keburuan. Songoni mana boy buat kami sekilas. Mulia teh. Jadi ngotak kas tatangihon nuan berita ni hacu huton. Didok nasida sia 30 pukaun ni nasida ma ulau ni marhite-hite pangulan di Huria. Duk salpu dibuka pangulan di Huria dohot acara Huria ba pasahaton nama tulang hula-hula si tanggang songoni nang tulang siagian nalaho pasahaton na hobar tu parjungolu maning parborhaknya tuan ni dok mai ba hami maya sedong asahuta mungkin hamu dang barani madohi ba molo hula-hula si tanggang pasahapuk mana sidah tulang siagian pasa tujung mak nasoma di sosong ni domang dah duk salpui ba manauri ma donga sahuta teh duk salpu manauri donga sahuta mangapu ma asuhuton duk salpu mangapu asuhuton buanota ma tutonga-tongani alaman dua ma hutonga-tongani alaman ala sepi do alaman on marpangiduan sehuta di tonga-tonga ni jabur tarasmanin na patupawan nasida alaman nasida duksaha di tonga-tonga ni jabur taras marat cara keluarga ma hasuhuton daido nak kinamangat Ido mang pas mai salpu marat cara keluarga ba baenon nama muse jauh-jauh ada hula-hula parjulu ma hula-hula setanggang ido nak ingat pas mau dungi maruduk mamuse tutulang siagian songoni mamuse maruduk tu bona tulang siagian dohot bona niari siagian itu tiap bang pas molotuk sahali rope na sida berjogot bahatania sida mata tangio teknis nama not di sana dung salpu acara ni bona niari siagian itu teh bonani hari siagian ipasaha mamuse tulang robot ima si hotang dohot si daun duk salpui saha mamuse acara hula-hula na marhamarangi naking marga teh pardede do gultom duk salpu acara ni saha matu hula-hula na poso marutur matorus saha tu siapudan giting nak siapudan teh genting jadi
naking idoko kamu langsung tunamang ujungi. Itu teh, tu penguburan. Alai somalna do ba, mola dong do ulau sarima tua, ikon dong do ulau namar si panganon. Mardo pogu. Mau lihat ya. Jadi di narohaku molotung somalna do naudohon. Molotung sosaha pehita anon da masuk do pehula-hula sampai 2 jam sada ate. Oh lo. Ba marsi panganon mahita. Manang mardau pogu mahita teh. Duksal pu mardau pogu ba yuduti mamuse tu ulaon hula-hula na sotarjo do penaking. Alai ditiki na marsi panganonon. Totu adong do mabaitang yang mangan. Inaro aku somalna dah hodohon anon hamu pe manutuhon suhut do mabaitang yang mangan. Alai dum tangi yang 10 mangan duk salpu mangan ba pangulani huria mabay. Ali adorang soi naking adorang sosaha 7 ada naking iman nama jo hula-hula sitanggang somalna dotong nahudohon iko parjulo do hatahonom muna jujur ngolu ni na tuan ate sebelum adong jauh-jauh adat ikon mabay jujur ngolu do hamu asa diboto hami na torop nalaho makatahon terlumubi hula-hulata ate jadi jujur ngolu dusal pu acara keluarga para dia muhiat jujur ngolu dah termabaca jujur ngolu mahamu masuk matu acara adat ate dukonian non somalna